spokojne, potargały sa, a my na tej wojnie ładnych parę lat do domu wrócimy, w piecu napalimy psem! Witam serdecznie. Jak widać mamy tutaj... Mamy tutaj tryb Tank Superiority, czyli tak zwane komu potrzebne jest World of Tanks, kiedy mamy Battlefielda. A jednakowoż moja drużyna woli popylać z buta i walczyć przeciwko czołgom swoją siłą woli, niż że czołgami. Myślę, że ta metoda byłaby jednak skuteczniejsza. Ale co ja tam wiem? No, zaraz mi rozpieprzę w drobny mak. Spadnę i zginę. Świetnie, że zauważyłeś ciąg wroga. Dziękuję. Dobrze, przejdźmy do kwestii bardziej oficjalnych. Poważniej, Mikołaj, poważniej. Poważnie, bo się ludzie skarżą już pomału. Tak więc, tak. W zasadzie nie chcieliśmy tego robić, bo uważamy, że nasz kanał nie ma kompletnie żadnej mocy i jesteśmy zupełnie nikim znaczącym, co nie powinno nikogo dziwić, bo takie są fakty. Ale też robimy wszystko, aby pomóc ludziom, którzy są w jeszcze gorszej sytuacji niż my. Dobra, Mikołaj, zaczęłaś bardzo niewesoło. A o co chodzi? Chodzi o to, że chciałem tu przy okazji tego materiału polecić kanał pewnego pana, pewnego człowieka o pseudonimie Christy635. A nick do jego kanału znajduje się w opisie. Jako youtubera, który zaczynał też mniej więcej w takim okresie jak my. I co mi się spodobało? Spodobały mi się szczególnie materiały z GTA Vice City. Tak, GTA Vice City szczególnie dobrze mi się kojarzy, jeśli chodzi o granie. Można tam też znaleźć przednie materiały z Wiedźmina pierwszego, czy z Mass Effect, tak więc serdecznie polecam, sprawdźcie, obadajcie, jeśli myślicie, że sobie zasłużył, że jest tego wart. Zasubskrybujcie, mi się osobiście bardzo podoba. Dajmy mu szansę. A tymczasem kontynuujmy rozpierdol. Nie ma tłumów, jest 13 na 13, nie udało mi się nigdy w tym trybie połączyć jakieś takie porażające ilości graczy. Tu jest, wiadomo, to jest tryb Tank Superiority, mamy powiększoną liczbę czołgów i ogólnie pojazdów na drużynę. Jak prawdziwy gustlik. Moja krew z Jeleniej Góry był hop. Oczy Orzech nie jest z Jeleniej Góry, ale też Śląsk. Dobrze. To jest właściwie ostatnia mapka z Armored Killa, wszystkie już będą pokazane. Nazywa się Albus Mountains. Szczerze mówiąc, moja ulubiona, bo ja bardzo, jak już wspominałem wcześniej, oczekiwałem mapy zimowej w Battlefieldzie. I się doczekałem, naprawdę przednia mapka, wielka, wykonana naprawdę, się to mawia w moich stronach, z pomyślunkiem, dobrze przemyślana, ciekawa. Można naprawdę ugryźć przeciwnika z wielu stron. Bardzo urodziwa, jeśli chodzi o technikalia. Aż cholera, nie ma ręcznego. No pitnie mi, zobaczycie, że mi pitnie. Już go dojechali, dobra. Tak więc, na czym polega ten tryb? To jest tryb, jak już w którym mówiłem, powiększona jest liczba pojazdów. I jest to coś... No to dosz! Jest coś w klimatach Conquestu, aczkolwiek mamy tylko jeden punkt. Mamy tylko jeden punkt na całą mapę, on tam znajduje się właśnie, to jest w naszym przypadku punkt A, nie wiem, to bodaj zawsze jest punkt A. I właśnie gra toczy się o ten jeden punkt kontrolujemy, mamy przewagę nad całym meczem. Czym to się, prawda, oznacza? Oznacza się to tym, że te walki są bardziej zażarte, bo to jest tylko jeden punkt. I to on decyduje o naszym byciu lub odbyciu. Nie byciu. My ten punkt mamy przejęte, przewaga punktowa jest ponad dwukrotna. Chyba wygramy. No tam jakiś kolega. Mikołaj, ty to masz szczęście.
widzieliście? Tony Hawk został czołgistą. Świetny tryb, jeżeli ktoś chce, że tak powiem, jak ja to mam zwyczaj mówić, wybustować swój czołg. Pimp my tank! Ja jestem exhibitem. Yo, nygusy! Czy właściwie to tak na marginesie, ja nie mam czołgu, tylko niszczyciel czołgów, do którego udało mi się ostatnio... What the f... To nasz... Przepraszam. O! Dywersant! Widzieliście go? Jak Boga kocham dywersant! Pozdrawiam wszystkich fanów, jak rozpętałem II wojnę światową. No. Gin. Dobrze. Zauważyliście, że to ma lusterka? Ja pierniczę. O wiele, że tak powiem, atrakcyjnie gra się w trybie hardcore, ale jakoś trudno jest znaleźć serwer na ten tryb, nie wiem czemu. Ludzie wolą raczej tradycję. O, mamy go ładnie od tyłu, że się tak wypowiem. O! Venez sur notre IZTS shitty me speaker. A ty nll mnie zabił, no cóż. Jeśli można zabić czołg, oczywiście. No właśnie, on to zrobił. Co jeszcze z technikaliów? Mamy jeden spawn point. Jeden spawn point, nie możemy się spawnować też na członkach naszej drużyny. Nie wiem, szczerze mówiąc, czemu tak jest. Może by to było... no bo tak, bo... Chodzi... Może to ma taki cel, żeby nas zachęcić jeszcze bardziej do... wzięcia sobie czołgu, nie dymania na piechotę. To nie na tym ten tryb się opiera, no. A nie chciano też najwidoczniej przymuszać nas do używania czołgu, że jednak mamy tą możliwość biegania sobie, jeśli tego bardzo chcemy. Ja tego bardzo nie chcę, ale nie mam wyboru. Jestem mrówcią. Dobra. Z Javelinem też można tu wiele zdziałać, tak więc, jak już kiedyś wspominałem, dobry oddział z Javelinem, 2-3 osoby mogą być skuteczniejsze od czołgu, bo obiegniemy go tam, wymanewrujemy, nie będzie wiedział kiedy, już go nie ma. Łupka jest przepiękna. Szczególnie jeszcze, kiedy oglądamy ją z perspektywy na przykład AC-130. A nie poszło. Nie, poszło. No lepiej ją tak z góry śmignąć trochę, żeby ona nam gdzieś nie... Bo one mają tendencję do takich... samobójczych zachowań te rakiety. Ale to tylko sprzęt, ale to tylko sprzęt. Ciepiątek. Ciepiątek. Macie tam wrogi czołg, zachowajcie szczególną ostrożność. Nie, trzeba musimy to zrobić świadomie. Wyobrażamy sobie, że dzisiaj... Nie, dzisiaj jest piątek. Cały stres gdzieś tam odpływa. My się relaksujemy przy Battlefieldzie, bo możemy. Głęboki wdech. I jedziemy dalej. Pojebało cię, Mikołaj! Co ty, jakieś feng shui, chuj! Nie! Ale już bym też coś chciał zniszczyć, a jestem skazany na porażkę, bo miałem pionkiem bezpojazdowym. A Javelin zasięg ma ukrócony przez liczne patche. Patche stracze. Battlefield to jest przykład gry, w której patche więcej rzeczy chyba zepsyły niż naprawiły de facto. Dla posiadaczy Nvidia nowe sterowniki od wczoraj ściągać. Przystosowane do Borderlandsa. A propos Borderlandsa, jak już wspominałem, Mikołaj, ty ciągle ino wspominasz! A to było dawno, jeszcze nie wszyscy byliście z nami pewnie. Dywersant! Nie dziękuj. Borderlands... Będzie Borderlands 2 i to będzie dnia premiery, a premiera jest 21, czyli... 18 mamy wtorek, 19 środa, gdzie czwartek?
w piątek. Zajebiście, zajebiście. Czyli kolejny piątek z Borderlands 2. I to w formie dość, myślę, która przyciągnie uwagę, która na pewno przyciągnie uwagę. Szczerze mówiąc, ten materiał to jest ten punkt, że tak powiem, może nie zwrotny, bo to nie do końca oddaje to, o co mi chodzi, ale to jest to, na co czekaliśmy de facto od początku naszego kanału. Cloak engaged, nie ma mnie. To jest materiał, na który nie chcę tu budować jakiejś pompy pompatycznej, ale to jest to, na co czekaliśmy od początku kanału, tak więc... O Jezu, jak będzie grubo! Jak grubo będzie, tego się nie da wyobrazić, na to trzeba poczekać. A będzie grubo, przyrzekam. Abrams! Uwaga, teraz będzie szkoła jazdy Abramsem z Mikołajem. Jak nie jeździć? Szybka szkoła bycia drwalem! Nie udało się, przykro mi. Jeee! Będzie czym polić w zimę! Ale to nie ja. Borderlands spędza mi sens powiek, uwierzcie mi, nie mogę, dosłownie nie mogę się doczekać. No nie mogę, naprawdę nie mogę. Znaczy, muszę. Wszyscy musimy. Średnio. Dobra. Będę sur les serveurs des LDC. Czy coś tam. Nie znam francuskiego ani słowa. Un, deux, trois. Comment ça va? Ça va bien. Ça va mal. Ça va mal. No wyjedź, no chodź. Jeb mu! Kurwa. Przepraszam. Klnę, ale moja impertynencja mnie przytłacza. Trafiony! Niezatopiony! Czołg z prawej, czołg z lewej, czołg z prawej opuszczony, czołg z lewej opuszczony, czołg z prawej naciera, też opuszczony. Gościu, jesteś drwalem. Drogi KM-ista, wytłumacz mi, chłopcze z interkomu, co mi zrobi KM-ista w tym momencie. A, KM-iści mają C4 w sumie. Czyli jednak może mi coś zrobić. KD na plusie. Ale... co? Wowon. Uwaga, jedzie, walimy na czołówę. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Hello boy! Ha! Mnie pyrtnął. What the f... Gazu, gazu, gazu. Ale się wystawił, Proszę, w komorę silnikową. Jak mamy przeciwnika w czołgu, albo w wozie opancerzonym z tyłu, albo z boku, jest przegrany. Nie mam dymu! Jeszcze czołg. Dobra, po mnie. Zwracam honor! Nie dało się tego ominąć. Szprut szdy. Dobrze więc. A co my to mamy w czołgu, powiedzcie mi, kochani moi? Nic ciekawego. Standard! Znowu! Zaś!
Właśnie ostatnio usłyszałem, że ja psuję zabawę innym w tej grze i ja tak w tę grę nie powinienem grać. I w ogóle gówniarzy, co ci rodzice kupili komputer za ciężkie pieniądze, lecisz tylko na grafikę, a nie graj w grę, co ty robisz, głupku. Naprawię cię, przyjacielu, chodź, no chodź. Nigdzie nie idź. Nie! Stój! No! Daj sobie pomóc. Jesteś jak narkoman. Nie dziękuj. O! Dziękuję serdecznie. Armata HE! Czyli pociski kumulacyjne. Dobrze. Trochę stromo tak. No co to się robi? Bi. No kurwa. O, wsteczny na pełnej bani. Mikołaj. Trafiony. Und a. Cześć już. Co jest? Wycofujemy się. Za dużo. Co za? Ojej. Pocieszny widok. C4 chcieliśmy założyć. Minkę rzucić może, co? Snajper. Powinność spełniona. Ale go machło! Ale wysiadł. Dywersant! Odblokowałem MP5, to co chciałem zrobić od początku. Czy przepraszam, odblokowaliśmy wspólnymi siłami. Ciub, jakie rajdy się dzieją. Kiedyś musimy sobie jeszcze pograć w ten tryb, ale tak 50 graczy plus. Pali się! Dywersant. To jest dopiero przednia zabawa. Ten tryb już na marginesie pokazywał wcześniej Miłosz. Na mapie... Pancerna tarcza? Nie pancerna tarcza. Nie pamiętam teraz. Można sobie to znaleźć. W playliście Battlefield 3. Nie trafiony? Oni do kawy! Really? O! Ciekawe, będziemy mieli 2-0. Zajebisty ten efekt właśnie, jak coś pieprznie. Jak... O! To nie dla mnie. Ktoś lutnie strzałga albo coś wysadzi, ten śnieg. Pff, ratuje w górę. To samo przy strzałach. Bardzo fajnie. Jebut. Ja właśnie z tej mapy był ten pierwszy 48-minutowy materiał, którego w końcu nie zamieściłem dzięki YouTube'owi. Nadrobiłem stratę, poprawiłem się. Mamo? Suicidal. Dlaczego, Mikołaj? A, bo mi się nie chce dymać z buta. Pewnie i tak w bazie nie dostaniesz nic, co by ci pomogło. Ale przynajmniej mam pociski do Javelina. Ooh, do I hear music of victory? Chyba wygramy. Un problème parler sur nous membres de la team LDC. Czy coś tam. Honorowo! Da.
Wszyscy mają teraz już tak wysokie poziomy. Się rzadko widzi, czasami są tylko ktoś tam biega. Poziom pierwszy. To będą ci gracze, którzy kupili tą edycję Battlefielda, bo jest taka edycja teraz Battlefielda, że od razu z premiumem można go sobie kupić. Jak ktoś jeszcze nie kupił, to de facto bardzo, bardzo korzystne dla niego. Tylko nie na Originie, gdzie kosztuje 250 zł. Witam pan na zwycięzca. Dziękuję wam serdecznie za ten materiał. Bardzo przyjemnie mi się grało. Mi się zawsze gra przyjemnie, jeszcze szczególnie jak ktoś to ogląda potem. Myślę sobie, tak fajnie. Dziękuję, do zobaczenia na kolejnym polu bitwy. Odmaszerować.